La très belle fille, bonjour. Bonjour, monsieur le journaliste. Comment vous vous appelez? Je m'appelle Mujunga Philo Kassa. Madame ou mademoiselle, les ailes sont encore là? Oui, les ailes sont encore là. Mademoiselle, Oui. Vous avez suivi l'honorable Daniel Mbaou qui parle de 200 et 500 dollars pour la dot si on veut épouser une fille ou une femme à prendre en mariage. Oui. Avec toute cette beauté, pour toi, 500, 200, ça te va? Moi, je ne peux pas accepter. Du fait que c'est le ministre Mbaou. L'honorable Mbaou. L'honorable Mbaou, d'abord, il faut d'abord vérifier s'il a encore les jeunes filles chez lui. Parce qu'avec ces lois-là, personnellement, ça baille d'abord, c'est d'être d'abord ingrat. Parce qu'un parent peut donner naissance à sa fille dès les bas âges jusqu'à l'âge où tu m'as vu aujourd'hui. Il a beaucoup dépensé pour moi. Ce n'est pas pour dire que quand il vient avec ces lois-là, d'abord qu'il arrange d'abord d'autres choses, qu'il invente d'abord d'autres lois, à part la loi des 500 et 200. Là, moi, je ne suis pas contente. Donc 200, 500, c'est trop peu pour toi? Trop peu. Ce n'est pas pour dire que les parents veulent quoi ici, veulent vendre leur fille non plus. C'est juste voir le travail que les parents ont pris à faire depuis nos bas âges jusqu'à présent. Donc ça énerve même, ça énerve. Alors ta beauté, ta mine, elle est jolie et tout ce que nous pouvons dire. Oui. Il faut te doter combien? D'abord, ce n'est pas quelque chose, hein, parce que ça dépend aussi de nos familles. Tu peux avoir une autre famille qui te taxe par exemple 500, tel qu'il a dit, 200. Mais c'est... Mais pour toi, si on parvenait à demander, combien tu peux, de, tu peux de, donc dire aux parents qui demandent combien? Pour toi, les visages et tout ça. C'est quelque chose à revoir dans ma famille. Ce n'est pas moi de décider aujourd'hui. Donc toi, tu n'as pas de prix? Ah oui, moi, je n'ai pas de prix là déterminé non plus. Même à 200, tu peux toujours partir. Mais pourquoi tu refuses Mbaou? Non, non, je ne refuse pas Mbaou. Mais à ce qui concerne, hein, la fixation des prix, là, ça, c'est ce qui, moi, donc ça me fait mal. Il faut d'abord laisser seulement comme ça. Si les concernants viennent à la maison, là, ils vont discuter. Ce n'est pas pour taxer que 500, 200, là, ça énerve. Tu es encore célibataire ou tu es marié? Je suis encore célibataire. Avec un fiancé ou des fiancés? Pour bien dire, j'ai un fiancé. Un seul? Oui, oui, un seul. Que tu aimes beaucoup? Oui, oui. Lui, même s'il parvenait à donner 70, tu vas partir parce que tu l'aimes. Non, non, ce n'est pas moi qui peux fixer Mais tu peux aussi les montants. influencer la décision de tes parents. De mes parents? Oui. Non, non, je n'ai pas à dire dans ce sujet-là, je n'ai pas à dire. Peu C'est à importe les prix, mais qu'il y ait entente entre Non, les non, parents que et mon ton mari. fiancé d'abord voie l'importance de c'est lui qu'il est en train de chercher. Pas pour voir que les visages consomment. Non, non, l'importance d'abord. Parce que avoir une femme à la maison, c'est une chose c'est une chose merveilleuse, pour bien dire. Ça, donc, hein, ça décharge un peu d'autres tâches des maris. Voilà. Alors, dites-nous un peu en bref tout ce que vous avez parlé tout à l'heure. Dites-nous-le en Tshiluba, en bref. Oui, oui, bwa mu Tshiluba, ndi ndomba ko ku mukalenga Mbaou, bwa kwanji kutangulula kabidi lwa wenda udi umwe, udi muteka muche, udi usobwa ni bantu ba bangu kuteka muchenzi lwa. Bwalu bwa kulela mwana kumufikisha ni bukola butukaje mudimu wa bundi baledi bakwate kumulongisha kalasi. Binjeka byene bikumana bwani kufixe dote bwani bwa wa muchimenga 500 wa kwetu hambeli mukazadi 200 abya bidi bitonde bikola. Bimpa kulekela nu bwalu jiku ni jiku jijini waji mwenenu wa mali kimbwa ku exige bantu bonso ba balonda nu lwa wende yetu. Est-ce que bateka 500 mu vila bantu babakashi bali kuchelewa kabili mu vila? To nashe bobo banshi kutangula d'abord midimu ya bansonga wani bina badi bwa kuselana na banshi batangula midimu ya ba préserver kutangula midimu ya bu pinje basheshe bateka pinje ya diselana bwalu boba tuselelele na 10 na 1000 ni baya bakatudisha chenani. Parce que là? Toi c'est.